Hey, mae Arth yn gallu like, chasa ti. Wel, ie. Dim bach o edge yn bywyd, dy fe. Croeso I Gaerdydd. Dros y dau ddiwrnod nesaf, fyddwn ni'n gweld un o'r digwyddiadau pwysica yng Nghaerdydd y ddinas. Falle bydd rhai yn galw fe Coachella Gwleidyddiaeth Cymru, ond ni'n galw fe yn Cynhadledd Plaid Cymru. Yn defnyddio un gair ar ôl tri, disgrifiad Cynhadledd. Un, dau, tri. Pawb yma. Pawb yma. Mae'n dau. Wel, mae'n un gair. Mae'n ormod o gas. Mae'n ormod o bwysau fyna. Mae'n wych i weld cymaint o roeddenc yn siarad yn dda ac yn gall yn Gymraeg ac yn Saesneg. Ac felly, ysbrydoliaeth i hen bobl o ddi. Ni'n gwybod taw priodweddau gaddbeil yw Wales Golf Madrid. Be ti'n meddwl dyle priodweddau ni fod fel gwlad annibynnol? Go. So independent tropical Wales yn gyntaf, so tywydd da trwy amser. Independence. Trefnidiaeth cyhoeddus effeithlon am ddim. 4-day work week. Falle fel rewilding. Free coffee. Dwi'n chwarae gweld like, I don't know, Arth yn mynd o gwmpas Cymru fyd. Mae Arth yn gallu chasa ti. Well, yeah. Dim bach o edgy yn bywyd, dy fe. Nick Wales edgy. Os ti'n cedd o gwmpas Brecon Vegas neu'n bwysig yn cael y môl o. So mae'n rhaid dim bach o like, edgy. Joio mas draw. Ti'n meddwl ni'n cael joio mas draw, fe? Oh, joio mas draw. Plaid Cymru. Joio mas draw. Diolch am yr araith gwych. Beth yw'r prif bwyntiau Cymru di ffwrdd o'r araith heddiw? Wel, y prif beth oedd yr ymrwymiad wrth gwrs sy'n mynd â Prydau Ysgol am ddim, y blaid sydd wedi sicrhau bod Prydau Ysgol am ddim i bawb yn y cynradd, a nawr ni wedi dweud bod ni'n mynd i ddechrau ar y daith ar gyfer yr uwchradd yn y cynghorau ni'n ar ôl, a ni'n mynd i gosod y her i blafur i ddilyn yn ymsiampl ydy. Mi'n chwarae gêm bach, so dwi eisiau i ti enwi cymaint o wleidyddion Plaid Cymru sy'n gallu o fewn digeiriad. Elfyn Llwyd, Liz Saville Roberts, Howell Williams, the wonderful Adam Price. Mwyr Evans, Lian Wood, Dafydd Wigley, Cynog Dafis, Elfyn Llwyd. Siangon Llian, Adam Price, Dawyn Lloyd, Gwethyn Syed. Liz Saville Roberts, Adam Price, Elfyn Llwyd, Dafydd Wigley, Howell Williams. Rina Fiorwerth, Elid Fychan, Sionid Williams, fi. Mae'n cael y machlid ar Gynhadledd Plaid Cymru a mae'r cymdeithas yma wedi bod yn ddiddorol i ddweud y lleia. Dwi'n gofio i ddechrau. Ta-da.